Hello. Bốc phai này nó. À, hор nó tới phai này. Buta hama ada semua. Tami cobani bagi sakit kurang belai Haidi bestanggo hilena Zamani bushuno nori Tanai bestanggo tokshawi Tansani aprino songu Yachagi kora Ubanga kora Yachagi cobani kora Belakang kakak hamil pada sini kau berbuat channel lokno, cun bubagra je cungno hamzagui tongo, hamzag mani boyar syarat tripura rajono pijagi tongka, abo haikino sini 48 koromsora assembly bahino, sini koromsora, jaga koromsora hati ni tolani, jaga kholawo bahino sini bubagra no lamsokno ni bagi belakang khatung khaja ke jaga samung tanglai jak no mugi mano, kena ni bagi bor orang samung tangno tiar jak. Jagawo sini candidate soho sini bebas leader tongnai rok ang sana thanglia bebas leader tongnai rok bahino opera chakra youth TWF hoite buri botongo bor bahino tini jaga belekino saitok lai samung tanglai jak khenani salno bubagrani yapai kelaimani no borok kethar yapai kelaimani tai borok ni je sini jaga 48 koromsoro actually sing nugui tongkha tabuni simino sudu chungya o assembly ni borok bonukha kubuni bodol ni borok bobana jagi tongo je o jaga to tabu keplai ni ongsinai already Bijoy misil jeng kenano kaisi manka, abo hai परिस्थिति चली तंगो, awan bagai kenani tiar, kenani bubagrana lamsok mani bagai jeng orang belakang khatul khajan bisino tiar ngaja. Borok busu jora engno abo kai ang tahu kaun kai sanas thanglia, norok ni media ni bising pino, na hai norok media bo kai pinai, norok cagi punuk paidi, jepuru jeng u tui kotor ban thejak, ban kotor bai thapuru jepuru tui deu kayo. Abo hai ke jasa jeng program cikon hai bazar sabak khlaima jagarago pontose 2-3 borok hai burung ni tongo. Gai khenani salo angkha khlaio o kholo phanji sum jagari uida manno maya abo hai wan sugui tongo. Sini o jaga kaisa assembly no 48 koromsora assembly ni no or kaisa nai aboni yagolo ngakai chung tau bo setting suya ko songlai tongo solen tau ngani chances tongo arong khangkai kaini assembly ni manjak nai o jaga hungkai only 48 koromsora assembly ni o koromsora ni khalawo chung o jaga bo chini o jaga ni bebak o assembly ni bebak borok no jor saklai dikha kena borok oro 10 ta 11 ta ni bisingo no o jaga borok putum phaibe nei bubagrani je thansa ni mariwo borok ya prisa lai chung tabuk bo malai kha tabuk bahai nang mung to sana tanglako khenani bisingo norte bunuk nai bubagrano hamjagui otipra mo thana hamjagui tai chini o jaga o youth ni bisingo tai garu sampraday ni bisingo je candidate dijak manoti sara tripura o bahai lai buma kriko je o jaga ni borok belai kheno khatung khajangjak tai o jaga ni candidate sibu sikla sibu sikrung kubu kesrang bubagrani bo belai ganani borok aboni bagi oron borok belai kheno khatung khaja ngjak a khatung khaja ni mari khana nong ni channel ni bisinti tewasa hainu hainu jak pion